A masa in ah kei pen PDF Zoland Tayin tong ah တာဝန် ထမ်းဆောင် laitak hi in ah, ka min pen Gigi hi. Tuni kong gen ding pen hi leh, tua lai hi a kipat pan tu ciang dong koi dan a pai cih tawm khat hong gen nuam ing. Tua lai hi kipat cil a hi leh pen mipite ei zong lampi tunga sanda kipia in ah, ki-awng zezen tua bek tawh, tua tawh sanda i piak hang pen, tua အာဏာရှင် ten ei sanda piakna pen hong sangsak lo in ah, mi hong that in mi hong bukawp cih tawh mi hong nusia tampi tak om in tua kipan ko khangnote pen gam sungah mate, tua lai hi a sem ding a gam sungah lut ci ni. Tua ka lutna sung bua hi leh, gam sung hi mah banga haksa lua maw, a tung bang hi leh haksa cih taka haksa mipite tua na hong panpih lua la om nai lo ci phial ni. I khat veivei an ngawl hun zong om in ah lupna kipan senpi lo in ah, tu ciang sitang hong mang a paina khat nei le hang khat veivei ciang an kingawl thei, tua ciang khat veivei le ni khat bek, ni khat ah khat vei bek kine ci dan om. Tua ciang i guah zu le bang hi le, guah laka ihmu, puankawt teng mah tawh ihmu ci dan. Haksatna tampi kithuak in ah, a hiang hi haksatna tampi tak ka thuak uh hang pen ko i lungsim pen hong kisak zo lo ci ni. Bang hang hiam cih leh hi haksatnate, haksatna i thuakna pan a gualzawhna om thei ahi ciang a hi haksatna bangzah bangzah haksa sung a tawp dong kalsuan ding hi ung, suahtakna i ngah dong kalsuan ding ung cihna tawh haksatnate a phul to hi ung. Ciang i tu laitak ei tua lai pen bang ciang tung hiam cih leh kei i muhna gen i ci leng tu laitak a ei tua lai pen cinthai mahmah ta ci ni. A tunga bang hi leh mipiten sanda kipia in ah, ko zong gal kido lo nang kideih pen in a hiang, galkapte in ong domsak ciang a i ut a i ut kei zong ci ni, ei Kawlgam suahtakna ngah nading a thau kai kul in ah tua teng tawh thau kikai in ah tun hi leh pen tua lai sungah PDF ei zong, Tayin Talin kaite zong mate, tampi tak khangto ci ni, mun dang bang hi leh pen PDF te le Tayinta Bubong i tat ci ante i kithuah in ah, sakhan khawng a teng nau zong om, myo zong a teng nau zong om, tua pen i tua lai i gualzawhna khat hi in ah mipiten ong panpihna zong hi, tua ka ciang hi ei Tedim a sawt lo a zong mate ei hi Chin Pyine myo pai a Tedim myo ACB te a ding a Tedim myo bek cian lai in ah tua teng a zong mipite tampi tak nong pa won lai ding uh kisam. In ah hi mite Tedim myo teng ding ci pen bang tum ci a go hak ko da ngen nga Tedim myo teng ding ci pen a baih a awlsam ding hi lo in ah, hoih taka en mipite tawh ei zong i tonkhop, khut kilen khawm a i do khop kul ding hi. Bang hang hiam cih leh ko PDF te bek, ko bekin teng ding hi leh ong kiteng zo lo ding, mipite ong panpihna bek tawh kiteng zo hi ciang lo kigual zo hi ciang a mipite tampi tak nong panpihna nang uh zong lung ciang Tedim taipuai a bang hi leh mipite lam pan a nong pa won theihna ding uh pen tam mahmah maw. Taipuai sungah ei phial zong mate, male taipuai sungah san ei kha ei phial zong tua ciang i zatui lam ei phial zong mate mipite lam pan a nong pan theihna ding uh pen tampi tak om hi. Sani kha bang hileh, taikuai om laitak bang hileh, an ne lo a gal kido zo lo e cianga tua kipan nei zong mate, a liam a bai khat om le zong, zatui mah tawh i kibawl lo a hong senpi lo e cianga tua hun ciang pen mipite in zatui zaha tawh ei zong mate, an nek thei dawn thei tawh ei zong tua ciang ka omna ding uh mun ei zong mate, tua kipan mipite in tampi tak nong huh nang uh kisam lai hi. Tua ciang hi Tedim uh pen a teng bang hi zenzen le hang, siana sinte i amau i lampi pen tampi tak a khak tuam hi ding ina hi Tedim uh teng ni pen tua lai i a sem khempeuh ei zong, mipite khempeuh ei zong, mi khempeuh i tavuan khat hi na, ko Yebaw mipi na om Yebaw ten va do nung, mipite in ko a ding lampi hong honsak un. Tedim uh pen teng limlim ding hi tua pen. Tedim uh teng pen tua lai hanga teng hi lo ding ina mipite a ding le mipite a dinga ei uh pen ei khut sunga omna dinga a teng kik ding hi hang, Tedim uh tengna pen mipite pen nung pau vuan lo phamawh ngiat hi. Mipite lo a tua lai pen Tedim pen kiteng zo lo ding hi. Tua ciang hi tua lai sunga zong mipite hong pa kei le uh cin, tua lai pen ong zo lo ding hi. Tua hi mana tua lai i ci pen galdona bek tawh a kizo hi lo ina, mipite i pupom uh a tamzaw, mipite i pupom uh tawh a kizo hi zaw i manina tampi tak panpih lai un. Tua gen nuam. Hiam tua ciang hi Tedim uh pen a teng zo bang hi zenzen le hang, ei a dinga mate tua lai sunga tamai uh om i mu khat hi ding ei cianga tua i veka khut kilen khawm ni. Ei pandai pen ei zawh ding nai mahmah ta hi manan ina i mipite lam pan zong ong lungkia kei un, ong hanciam toto lai un, ko zong hanciam lai ding hing. He ei Tedim uh teng ding pen en i lunggulh ding hi lo ina i sepkhiat hun ding, i sepkhiat hun hi ta hi. A sawt lo a Tedim uh teng kipan ding hi manina i sepkhiat hun ding hi ta ina, i omna i khawlna pana Tedim uh kiteng le kiteng le cia i awk ngawng lo ina mate Tedim uh teng nading ken zong bang sem khia thei ding kei hiam cih ngaihsutna tawh, Tedim uh teng sungah an huan ding bekin ka kizang thei tam, thabuh ding bekin ka kizang thei tam cih ei hi sem nading mipite lam pan sem nading tam pamai ah tua tengah zong nong pau huan theih nading un le, hi ZFU PDF Zoland ah tentang ka nuam i om, a om a lunggulh i om zenzen a le zong ko PDF Zoland pen ina nisim hun sim ina letkhan den hi ung cih tuang gen nuam ing ei. Tua teng maw, siamah? Oh, lungdam peuhmah ei. Tuin le tuan a gen paknap a i Tedim bang i kithawi ciangin a mipite lampang panin na gen dan hi leh an huansak khawng ahi zong ung huh thei diu, ung kial thei leh kingai dan suak ei ve maw? Kiletkhan den an huan ei zong thabuh, tu ciang cinate ko omna pan cina om le na kepsak nu tuan khawng ei zong mate. An huan ding ei zong thabuh ding ei zong, bang hun hun a ong gen hun hun va kiletkhan den Tedim taikuai a ding ei na ka le. Ei, kei pen tulaitak PDF ZFU PDF Zoland ah maw, tai in ila sakhan mu maw, tavuan sakhan mu ka sep laitak hi na. Ka min pen Di Mung maw, Di Mung ina ka tawh lai ina mi pen Panda kici maw, tua ina, kong ngen nop thu pen dinga masa kong ngen te zong tampi tak kicing khin maw ta. Tua ciang kei muhzia tawh kong ngen to ding kai ciang tampi tak a kisapna zong om ding, tua khialhna bang khawng om khialh khak zenzen la zong sak lo maw. Ina tun pen i tawlai hi pen kum 4 bang hong cing to. Ina kei, ei i tawlai kipat kei muhzia mah pak pen tua kum 4 sung teng kei muhzia a cin chau in themkhat hong ngen to nuam ing maw. Ei tawlai hi kipat a pen Sandapia pana kipan mate, Sandapia hi cianga, Sandapia tawh a lem lo tak cianga Lennet Kaya tawh lan ding pen khangno khempeuh a kuama peuh maw, Kawlgam uva hi suahtakna deih khempeuh in Sandapia ciang tawh lotlayi kingah lo ding cih i theih tak cianga hau kitawi to. Ina tun pen ei Lennet Kaya FAC khat hi na, ei a dinga pen kipatna haksatna tampi tak om maw. Tua zong mipite in zong theihsa a diakdiak ah bang hiam cih leh ei PDF Zoland pen Tedim ngam, Tedim Zomi te kibulphuh a kiphoihkhia khat mah tawh Zogam sunga om khempeuh mite a dinga suahtakna deihsakna tawh a itna bulphuh a kiphonkhia maw, mipite a dinga khat hi na. A masa pen ei a ding haksatna tampi tak om, bang hang hiam cih leh ei nidang i leh Zomi sungah mah tawh Lennet Kaya FAC zong na om khin pawlkhat. Tuate kiang khong ei i kipat cil a huhna bang va kingen kei, kimuang mahmah in ahi hanga ong lem lo maw. I muanna bang khol lo in amau bangin hi leh i lametna sanga a suksa zaw mah tawh ngaihsut ngam lo zah diliang nangawn a ong bawl uh ci mai ni. A dikah i ut loh pen maw, ei i lamet tawh na kibang lo pia amau bang pen ei Zoland, ZFU PDF Zoland pen a ding thei lo zah di dong ahi tuni cianga kum 4 sunga i tunkhiat ei ZFU PDF Zoland mah tawh cih min a nei lo di nangawn a ong bawl uh hi na ahi hanga Pasian i hehpihna tawh mipite itna le makaite i lungkia lo taka a hanciamna tawh tuni ciang kitung to. Nidang bangin ni le ei tua lai kipat ci lai le thau zong kinei khol lo mate. I theihsa Lennet Kai tua lai i Lennet Kai lanshin pen i tel hanga i tawi ding thau khong om khol lo ci ni. Zo thau a kipan ka lungpiu khong peuh tawh a mi phai ah zong kinei zo hi lo mate, tua lai i kipat cil pa haksa mahmah. A nek a dawn ding bek hi lo maw, a dikah Lennet Kai khat kihi na ei i lungchong zi di nangawn bek ngal do na ding ahi nai lo. A phoih a si khat hi a min khat mah tawh ei Zoland ci hi a phoih a si lingleng khat i kep na ding nangawn lungchong taka i kep na ding nangawn thau a kinei zo nai lo. Tua le pilna nangawn maw, ngal siam nai ta le i kep zia bang zia cih ta hong a kithei nai lo hi na. Dem pana a kipan to. Mi tua lai i sunga omte pen ngal siamsa a lut kuamah kiom khol lo maw, ei Zoland bang hi le a om lo hi mai. Ena a kisin tawm a kipan tawm ei le ei a kiding tawm hi na. Mi pawlkhat ten bang ong en neu kha thei mah ding maw ahi hang. Ei i din khet pen kum 4 tu mah a bangci dia a kiphoih khe pan de mah tawh na kum uh zaw sawt nai lo. Tua lai i sung ei le kum tom mahmah lai maw. Tua dan khong ci om thei mah ding. Ai, a tui a cung nei keu te bang uh te, lem kei nu te ong ci khong tampi tak om mah ding. Ai, kiat kak le hang. Ei mai a, a kum 30 bang ahi a. Lennet Kai mah tawh mipi a ding mah a, mipi min vawh mah a kiphuankhia a phoih a si Lennet Kai tua lai i te nangawn in a sep zawh loh pen bangmah ahi lo ei. Ei nangawn in sem ding a kipankhia in ah tu dong ciangah Pasian i hehpihna tawh tampi tak i ma vang maw, tua ciang mualzawhna zong tampi tak kingah cih dan in ah ei a dingah pen haksatna tampi tak om maw, i tua lai sungah bang i kipat cil a bangmah nei lo sa kipan mah tawh a tui a cung nei lo, pilna nei lo, bangmah hi lo ahi hanga Pasian hehpihna tawh makaite i hanciamna tawh maw, lungkia lo taka ong makaihna te uh tawh tuni ciang dong i hoih taka a phoih a si picing khat mah ta, kipawlna picing khat a nei khe zo hi manin ah kei bang le lungdam mahmah le angtang mahmah ing maw, ei Zomite a ding ahi ta zongin Tedim ngam bup a om mah tawh minam khempeuhte a ding ahi zongin maw, ei Zogam sunga a om a kuakua hi lo mah tawh minam kim a ding ong teng khempeuh ei i ngam bel a ong teng khempeuh minamte a ding a pen kei bang angtang mahmah maw, kei muhna hi na. Tua ciangah ei pen tun i ngim i pen bang hiam cih leh tua lai i pan tun sakhan teng taihpuai paina nidang i leh ei tua lai i sungah i ngal do ziate themkhat en to pak leng a masa bang i leh ambush mah tawh i ngalkapte si ciang ong thute pawl ki ambush in ah ambush pana tun sakhan teng kihih to mah tawh sakhan teng taihpuai zawh ciang tun miuh teng kipan to ta in ah tasen pi tasen a ong lian to tektek maw, ngalva hi ta leh. Tua hi cianga nidanga ambush a ding bang le thau i thau tang pen ei puak khop zah kipua ziau mah tawh a mi ong kai a di tawh kituak a kipua in ah kikap in ah kiciah hi ci aw. In sakhan teng taipuai ciangah tua sanga ban tam hong kisam zaw maw. Nek le dawn ahi ta leh, thau i thau tang hi ta leh, tampi tak kingin beh hong kul. Thau tang bang hi leh a dan ci ding maw, tampi tak kul ta. Sakhan teng i cih pen i ngah masiah kila ding ahih ciangah thau i thau tang zong kingin ding tampi tak hong kisam. Tun ei i sisan hi te ciangah pen i ngimna i tupna pen miuh teng hong ta maw taw. Miuh teng i cih pen hi taipuai khempeuh lakah a lian pen maw, ei Kawlgam sungah i tawlan i sungah pen i taipuai khempeuh lakah sisan i khempeuh lakah a lian pen sisan i khat lah hi pah maw. Tua hi ciangah kinginna tampi tak hong kisam in ah thau i thau tang bek hi lo maw taw. Mipite lam pan a hi leh nek le dawn ding. A dikah kei ngen nop in ah bang ci leng miuh teng ciangah pen a cimawh a dong tuak ding pen mipite vive mah maw taw, kuamah ki-ut khol lo, ahi thei lo pen hi na. Ahi hang a tua miuh teng sungah pen thihkhaih mu a ne song le piasi song song mu pen a tawm pen ding kideih maw taw. Tua ahih ciangah kinginna pen nasia takah ei kingin kul maw. Hem no cik kingin in ah tua hi ciang tawh hi leh kizo lel vak e cih hi GCC man keng tawh pai lo a maw taw, hi taipuai sung ciang bek tawh i ngim le zong lem khol lo ahih ciangah mipi lam pan a nong theihsiam ding uh a le no lam pan huh kong nget nop uh a bang hiam cih leh hi Tedim miuh teng nading thau i thau tang bek hi lo maw. Tedim i miuh teng ciang dohkhatte khawng tampi tak hong om ding maw te. Ngautai, mipite ngautai hong om ding. Inn suplawh maw taw, a nuntakna suplawh tampi tak hong om kha ding. Tua ciangah hi thau i thau tang a dingah i panpuhte bek hi lo in ah dohkhatte te a ding khawng ah zong maw, kingen kholhna tampi tak hong kisam maw. Hi sana yeh kha hi ta leh lan ciang khawng lampi khawng hong kikhak ding. In ah a koi mun ah kiphusuak thei lo ding. I paina khempeuh ngal khual hong hi ding ahih ciangah tampi tak kingen kul in ah mipite in tampi tak nong huh zawh ding uh maw. Tun pawlkhat khat ten bang hong ci hiam cih leh ei tutan vei miuh teng nai lo ding maw. No tua kum 4 sung na sia bu bang hong hiam cih khawng hong kidongdong om thei ding e maw. Ahi hang ei tu laitak ei PDF Zoland lian in maw, ZF a phoih a si i phoih a kipan in ah ngimna kician, tupna kician a kineite hi. I sep bang hiam cih ei thei hi ciah i mawh kul lo. Mipite tungah tua hong thum nuam ung ei. Bang hang hiam cih leh Zoland in pen a sep uh thei maw, a lunggulh uh thei, a maban uh, a ngimna tupna uh nei ahih mana tua dan a hong pai toto ding in ah ngaklah lo ding maw. Mipite lam pan ah i ngaklah lo ding leh i pan theih zah i panpih ding tua huh ngen nuam maw. Tun tu laitak pen pinsin mu tampi tak kidei maw ta. Ngal pen ngal tawh kibang a kido nuam. Nidang a i kum nga tawh lai i kum khat ciangciang bang e la ngal e do ciang ngal do dan zong kithei khol lo, sikpung kiciah lo. In ah va kap ziau in va ciah ziau cih te pawl khawng in ah i ngilkial ei khawng ci leh a dikah pen ngal sung ngilkial bang kithuak lah mahmah e maw. A dikah i ngilkial lei lungkia in ah kiciah ziau cih khawng in ah. Tun nidang a kum 4 sungah i thuak toh maw, i muh toh a tui a cungte khempeuh tung pan ah pilna kila maw, pinya kila in ah bangteng kingin ding kisam cih pen tampi tak pilna va kila kawikawi a mun a mual ah. Mate, mi pawlkhat in pen ei nidang bai le Falam khawng ah miuh teng a kipai i maha mei hong bel hi na a kipai ding mah hi. Ahi hang a pawlkhat ten pen no mi ngam ah inn ngua hah lo pia ngam ngua hah cih dan pian mate. Mi ngam ah a va si dia pai lo tak maw, ei a ding ah ei Zomite nuntakna pa maih si e khawng ci thei mate. Ahi a kei ngen lo in a bang hiam cih leh hih dan a Falam khawng miuh teng taipuai i pai pen ei a ding ah kilna lakna maw. Ei zong i sep Taipuai a cih pen koi bang hiam cih va kisin maw. I makaite a kipan i zebawte khempeuh maw. Taipuai tui cung miuh teng taipuai pen hi dan hi ei cih pen ei va kisin kha maw. Tua pen ei a ding a hamphatna hi. Pawlkhat ten no Falam ngam khawng a va si in ah ei mi lah hi lo. Nuntaknate, i Zomite i nuntaknate pa mai lua khawng a ci om kha mah ni ahi hang. Tuate sangin ah na khat peuh i deih ciangah pen a kizin a ngeina maw. Na khat peuhpeuh pen a laka kingah ngei lo. I zin kul a koikoi ahi taleh na khat peuhpeuh i deih a i kisap bawm le pen i zin loh a phamawh hi na. Tua pen mipite in i pawlkhat khatte i laitung khawng a mataw a lai-ate khawng tawh i lunghiang loh ding maw. I phasiat loh ding. a siat nading om peuhmah lo. Ei pen ngimna kician a neite maw, in tu laitak pen sitpung ciah ding kisam maw. Ina sitpung ciah ding a kihanciam ina tampi tak ngalvai a maw, a thaupu vai bek hi lo a ngalvai a hi ta leh miuh teng a ding a sitpung ciah lo phamawh cih pen i theihsa i ciang a tu laitak pen sitpung ciah ding a nasia tak a a kipung tuan mahmah laitak hi hang. Tua ciang mipite in tu laitak Zoland te dai sia bangmah la hi lo mate. Tu laitak bang i thei a Tedim khua kim ah Tedim kim teng a khuano no te ngalkapte vak kei ve. Ina tua dan khong ciah Zoland te in bangmah cih lo maw, Zoland te lauta maw, Zoland te bu maw khong kici thei ding a, mipite in na theih ding uh a na pen ngalvai cih pen pol ngaihsut ding hi lo mate. Nuntakna tampi tak tawh a kipan ina a kizin ahih ciang a makaite in amau i ngaihsutna tawh tampi tak om ding maw. Tua ahih ciang a ei pen mipite in i theihsiam ding. Hihte in bang dia bangmah cih lo hiam cih leh a hang om ding maw. Tua ahih ciang a a hang om in cei ci a mipite in lungduai tak a i ngak thei ding maw. Tua kisam. Ina pawlkhatte in pen miuh teng zo le hang i miuh kisiasak ding maw, ahih kei leh tuna i Falamte dan a maw, tua i miuh kem zo ding maw, kem zo lo ding cih pen ong dong om ina. Ko kei i ngen theihna ciang maw, kei a kana tat tawh khawm maw, koi ci hi la i miuh pen. Ground lamte a lai uh hoih lo zel ahih ciang na telsiam un aw. Thugente zan nop mahmah e. A kizai, a kizai, ka lai kipak mah. Nga kita e tu. Kizom kido le. Sakhamu ba zan mahmah e. Tampi pi gen lai o. Ina i miuh pen ka cih nopna mah tua. Tun tuin do kei in tu lian ina i miuh pen hi dan in tawlang hi sunga tawlang hi a thahat mahmah laitak maw, tu laitak pen tawlang hi a seng a hoih mahmah laitak cin tawlang hi a hoih mahmah laitak a ei zong i kipat kei le pen kinau ciat hei maw. Mi dan ina i miuh kisiat ding khawng peuh lau a maw, tua inn le lo kisiat ding lau a i ngalkapte va not khia lo in maw, hi dan in omsak in ngalkapte la kap lo in hi ci om leng pen nidang ciah i miuh sungah ngalkapte hong kilalsak ding ina nidang a i tuak ngeisa maw, tua tu bek hi lo i pu i pate hun nangawn a i tuak ngeisa hau tawi ngalkapte hoih lo zia pen nidang pek a i pu i pate na theihsa. Ei khang ah tua dan ngalkap ukna kideih lo maw, tua ngalkapte in i theihsa i ve tu bang khuasung khuapi sung hong pai le hang lungchong mu om lo ve mipite a ding a i nangawn a tu laitak bang i le ei a diakdiak a ei Tedim bel bangmah i cih sam lo hang hi mun dangdangte bang hi le ngalkap ukna hang a maw, tua hi pawta khong kisuai ina tentan kah ding khong ut le ut lo a ki a na kaih cih khong maw, tua suahtakna om lo maw, mipite a ding a nuntakna ding hi ta le a koikoi ah a tet a mah khan zong om lo. Ngalkapte nong man le bang hong cih ding kithei lo. Mate ngalkapte zong bangci deih theihsa e, sual mahmah maw. Khatkhatte zukham sul khawng a zong hong velsuk ding, hong vato ding maw, tua ci dan khawng hi na. Tua dante i khutnuai a ki-om nuam lo ahih ciang a i miuh pen a kisiat hang phamawh lo a ci bel hi lo maw. Tua ina a kisia ding bel hong kisia ding mah hi. Ngalkapte i miuh inn le lo kisiat bek ngaihsun a i hih sang a i nuntakna maw ngalkapte i khutnuai ah khang khat bang hong kisiat to kik sang a maw, mi khutnuai ah, mi ukna nuai ah khang thei lo, suakta tak a na sem thei lo, suakta tak a pai thei lo. Ei ngam ei lei nangawn ah nop tak a na kisem thei lo cih bang khawng om lo nading a in a kideih maw, tua i tawlai i pen ina bang hang cih leh inn le lo pen i dam laisia, i nuntak laisia maw Pasian in hong hehpih leh a kinei thei hi na. Hi dan a inn le lo i zon theih nang maw, sum le pai suakta tak a i zon theih nang ahi ta leh a hoih zaw kilam zo zo in ki-uk thei ding, suakta takin sum thalawh thei ding, pilna sin thei ding hi le bang ei ngam ahi le bang ei tu laitak a inn neihte sang a zong tampipi a hoih zaw kinei zo ding, mipil tampi tak hong om ding ina i lampite i lun i Mumbai a kipan maw ei i nuntakna te ahih leh tampi tak pen hong kikhang, kikhai khan to ding suak pen maw, hong khau to, khang to ding cih pen i lamet den ding maw. Ina pawlkhatte pen lungkia pahpah thei a maw. Nidang bang hileh ei Tedim ah ei maikhuk khawng i kap lai bang hileh inn tampi tak kihal lai ve. A kithasia lo hi lo. I ut ah zong ahi hi lo maw. Tua bang hangah inn hal cih pen ei hal zong hi lo, ngalkapte hal lai ve. A sin uh sia mahmah, mate, i theihsa, ngalkapte lungsim bangzah ta a tan ciah i cih pen i theihsa i ciah mipite in. Aw, ngalkapte om lai leh mailam ah zong hi ci ci ding ai ve maw ci amau a nai cih pen. A mina ei a ahi pong hanga tua a mun a mualte tungah a na nei pen ei hi lo ih cianga ei a dinga tampi tak haksatna om maw. Tua i cih cianga ana a kituh cih dan hi lo maw. A dikah suahtakna a kingah lo maw. Tua ana sinte i le dau pana suak taktak a kinuam. Ei inn mun lo munte hi ta le maw, tua i Tedim ngam hi ta le ei mau i khuasung ma om ding, ei mau i zingbai hawmna ma tawh kalsuan thei dinga maw, suahtakna kideih maw, tampi tak kilamen ina. Tun pen i kim i pam a thupiang tampi tak i theihsa maw taw. Tua ina miu i teng zawh cianga bang hileh koici kep ding cih pen i kep lo a phamawh i ta maw taw. Tua lai i sunga bang hileh tun miu kiteng tam mahmah ina tuate laka bang a kiletlot kik zong tampi tak om maw. Tuate pen tadaka i lak theih dinga maw, ei a dinga pen bang kisam hiam cih mipite in zong i kan ding maw. Hi bang hanga hite in a ngam uh a miu teng napi in bang hanga letlot kik maw. Tua pen a ko bek hi lo a mipite mahmah in zong bang kisam hiam, bang hangin hi ci hiam, i miu i lak zawh ciang koici kep ding hiam cih pen ko bek tawh hi lo, nomau tawh mai pan khop ding kisam cih tua hong zawn khawm nuam ing maw. Ina miu i teng zawh cianga hauhpu ena tampi tak kisam lai ding cih pen i theihsa maw ta. Tedim miu teng ciang zong tampi tak kisam ding hauhpu ena maw. A dika mipite bang a ngal do lo hanga zong sep theih ding tampi tak a om maw, miu teng i cih pen kandat tampi tak tawh kipai ina. Na i sep theih ding pen tampi tak a om ina. I miu teng ciang zong a mipi kuamah peuh maw, i pan theihna ciat pana maw, ma i pan khop ding cih khat ina. Tua hong zawn nuam ung maw. Zongam Zomi i takpi a le maw ta. A dika ei Zongam Zomite i khuapi ahi Tedim maw. Tua pen ana sinte i maw ta, i uitalte ngalkapte khuasung panina honkhia ding maw, lakhia ding cih pen hong zawn nuam ing maw. Tua ciang bang hang cih leh Tedim ngam i cih pen a Tedim miu i teng cianga, a ngalkapte i teng cianga pen a ana bek cih dan hi lo maw taw, a ngam a leitang bek a kila hi lo ina, mipite suahtakna zong a kila hi cih hong theihsak ding maw. Tua ciang online tung khawngah bang hang hite na sem lo tu laitak bang ci sum hong Ei pen nidang a na Tedim huam ciang bek ena a kalsuan tei nawn lo maw. Chin Pyine huam ciang bek a ena a kalsuan tei lo maw taw. Thu khat peuh a kingen cianga pen i ngambup huam a maw, etkak theih ding kisam maw, ei mipite a kipan. Pawlkhatte bang hileh ei Tedim sungah thupiang pen Tedim sung ciang bek mah a en thei na maw, i muhna pen tua siatna kal lo ahih ciangah a thu tampi tak a mu den ci mai ni maw, a Kawlngam bup huam a, leitung bup huam a thu mu thei ten thu khawng a va ngen uh ciangah amau let khan zo lo cih khawng om thei. Tua ahih ciangah tua dan lungsim neu maw, muhna neute thungen khawng tawh i lungpian loh ding zong tua tha hong pia nuam ing ei maw. Ina, i ZFU, Zomi Federal Union i cih pen hi takah van le lei a bawl tung Pasian in ah mihing khempeuh tungah a kibang in ah hong piaksa nuntakna, suahtakna thuphate, tualgal, khualgal, gamsung gamdang, gal tuamtuamte panin dal in hu ding, self determination, equality, life, liberty and pursuit of happiness. Hih tupna ngimna tawh a kibawl maw. Ina, tua ciangin ah screen share kimu mate. Hei, kimu mah. Hih i tupna i vision mate. Ina, hih pen tu laitaka i orientation maw, kei koi tak pana kipana koi tak cianga pai sawm a mate, koi ciang tungta hi hiam i cih mate, tua i theih nading maw, ina ZFU ina dana sanggam Timung in a cih dana a paina thei maw, a tupna thei, koi ciang tungta cih thei. Ina tua pen nama khatna pen reject maw, galkap ki-ukna pen nial ding. Ina hi takah pen Kawlgam bup 2021 a kipana hi ina, hi sunga pen mi khempeuh mate, ta thada maw, 2021 kum kipata pen Kawlgam bup phial za ah mi 90 hi zonga, 80 hi zonga, 95 hi zonga, percentage tampi takina a tot lampi maw, ahi zonga 2021 pana 22 mate, kum khat hong sawt, 23, kum nih kum thum cianga pen hi reject cih pen maw, tua taka a kip nawn lo le tua dinmun a om nawn lo zong maw, mi tampi tak ki om ta maw. Tua pen Kawlgam bup ah hi ina, ei Zomi sunga zong ki om. Ina hi galkap ki-ukna pen a nial sawm nawn lo sunga pen hi Zomi Federal Union pa lung maw, galkap ki-ukna limlim pen a panna a kipat khian mah banga tu dong kinial maw, kisang lo hi. Nama nihna pen resist mate, resist. Ina galkap ki-ukna pen a deih lo mate, a deih lo bek, a nial bek hi lo a maw, a langpang ngiat maw, a langpang ngiat, a lehpang ngiat. Ina hi pen namat khatna le namat nih kikala zong i hanciamna le mate kipiakkhiatna pen a zah tampi tak kisam. Ina tenai cih mah banga kum li sung lut khit ciang maw, hi reject a zong tampi tak kikiam in, hi resist a zong pen haksatna lianpi kituak mate, a langkhat a bel gualzawhna lianpi zong tampi tak kituak ina, hi muna pen hi resist cih pen tua i nasep lian mate, tu laitaka kimuhna i dinmun pen hi namat nihna hi. Ei pen galkap kumpi a hoih lo mate, thaumuk tawh mipite hong that ziauziau, hong man ziauziau, ama i lungsim tawh kituak kei nak leh tua pen thulu tuamtuam tawh mite a simmawh kipawlna system mimal tua teng khempeuh mate, tua teng pen ei pen a resist, i mipite sung pana tuate i ukna sung pana i suahtak nadinga a kitom mate, a diang. Hi ina hi muna i khuamial gam tawh kiteh leng maw, i gam pen khuamial ukna sunga om ahi a, Satan migilote i nasep i ukna nuai-ah kiom a, tua sung pana i suahtak nadinga a kitom hi hang. Ina tu laitaka i dinmun, i kigen, i kimuhte pen hi tak pana i suahtak nading maw. Ahi ina koi taka manawh i hiam cih leh namat thumna liberate mate, galkap ukna pan suahtak nading. Tua pen tu laitak hi namat nihna pana namat thumna ah lit mate, i dian laitak maw, i thasan laitak, i kikan laitak hi ina, tua a dinga tuni kimu hi ina 2.5 maw, 2.7 maw mate, tua tak bang namat nih le thum kikala datama i a lai hi le hang pen 2.7, 2.8 banga a tungta ina ken bang mu ing. Ina tua hi galkap ukna te khut sung pana i suahtak ciang maw, tua namat lina ahi security sector reform i cih. Hi tu laitaka hian tawi kipawlna a za sima omte mate, ei Zogam sung ahi taleh, Sagaing gam ahi taleh, Behte Karen gam ahi taleh, Kachin gam ahi taleh, hite pen koici a reform kik ding cih pen vai lianpi ngom leuleu ding ina, tua pen i mailamah hi galkapte i ukna sung pana i suahtak khit cianga i maban ding. Tua nungah Federal Republic Constitution maw, belpawl gam thak khat, gam thak khat a piang khia ding. Ina tua nungah pen self determination i cihcih mate, i lungtutpi ahi hi, mipi thuneihna sang pen tawh ki-ukna hi ding. Ina ei pau a Zomite i zingvai, Zomite an hawm ding i cih pen hi namat gukna hi. Ina tua pen hi namat khatna pana namat nihna pai, namat nihna pan namat thumna kikala i om laitak hi ina, tu laitaka thu khat peuhpeuh i zak ciang mate, hite tawh en le hang pen, hi thu pen koi bang nambat bangzahna kigen hiam cih maw, tua i mitkha zong kimu thei ding ina lamen ing. A zenzen a bang kei i mimal a ka muh ngei, ka zak ngei pawlkhat bang hileh, Zogam sungah, Chin Pyine sungah hiamtawi kipawlnate buaihuai lua maw, kitam lua, amau lauhuai zaw a kipan mate, tua hite pen bangci ding hi cih lunghimawhna le lungkhamna siangtho taka maw, a nei mipi lung tampi tak om. Ina tua issue pen hi nambat lina a om maw, nambat lina buaina sungah maw, security sector reform hi ina, tu laitaka pen galkap kipawlna limlim pen mimal tawm taleh tam taleh mate, amau khang, amau i nuntakna tawh maw, amau i sisan tawh, a kikham a kipia uh hi in ah, kuamah in ah mate i beisiangsak zo lo ding maw. Tua mah banga zong, ko tha gol zaw ung, ko mi tul bangzah pha ung in ah no pen 10, 20 hi le ci a zong kizawh thawh ding zong hi lo maw. Kei theihna ciangciang ah ZFU, PDF Zoland ten ah hih dan ngaihsutna pen tu dong mah kinei lo. I makaiten zong pen a hun zui a zong tua pen hong phawksak kik pahpah uh maw. In ah ZFU in ah pen tua amah i a pianna mate a tangthu, a thubulphuhte uh tuate tungtawn a kiptaka ding in ah sep ding bawl dingte pen hangsan tak le cim tak le maw pilvang taka a kibawl hi cih maw. Kei i muhna pen a diakdiak a hih ei mipi sungah a thei kha nai lo maw, khat le nihte a ding in ah a deihsakna lianpi tawh gen nuam ing. In ah tom khat a tom a gen ding hi leng bel hih kipawlna pen a muanhuai mahmah Zomite i khang tangthu sungah a khang a khang a piang mate gamvai kipawlna khempeuh lakah a thupi penpen, a tangzai penpen le pankhopna, sepkhopna a sinsang penpen maw kipawlna hi cih tua pen kei i muhna angtang takin ang gen nuam ing. Tua ciangin a zom in ah hih buaina mate level thum zong maw hihte pen a thei khin zong tampi tak om hang in ah, ahi hang in ah a thei nai lo le a phawk kha lo i om le zong mate i ei ZFU i masuannate pen nambat thumna a tungnung penpen maw system senit mate thubulpi level i ngimna hi. Tena i cih dana hih federal democracy gam cih pen kipawlna tawh kilam thei lo. Mimal khat i makaihna, kuakua hi ta le maw, a popular mahmah hi ta le, thugen siam hi zong a mimal khat peuhmah i makaihna tawh piang thei lo gam cih pen maw. Hih pen system hi in ah tua system pen Kawlgam in ah hih galkapte, Mikangte khut sungah, British te khut sung pana suahtakna i ngah khit a kipan mate i tuah issue maw, buaina khat hi in ah tu dong mah tua a kibuaipih system maw. Hi in ah tua pen ei khang dongah a kibuai, a kiluah suksuak pen maw hih piatana pen. Ahi in ah tu a i tupna i ngimna hi leh hih buaina tungtawn a hih system level issue mate natna bang hi leh hih natna a sungtawng a a phul kik den mate a bei thei lo, a mang, a bei siang thei lo, a dam siang thei lo natna pen hih tungtawn a dam siangsak ding cih i ngimna hi in ah ei ZFU in ah hih system mahmah mate tua pen bang khat Kawlgam bup in ah Kawlte vai hi peuhmah lo. Ei sung mahmah hih system pen i lam ding kisam. Kipawlna a nuai ah nihna mate organization a phuaisi kipawlna level buaina om maw. Tua pen bel ei Zomite in zong tampi tak, tulaitak bang hi leh, bang ei a i nawkkhakna tampi tak om ding. A diakdiak a ei a tamzaw pen Tapidaw maw, Khristian upna nei i hih manin ah kipawlna tawh kipai in ah tua sungah kipawlna sungah kipawlna ngeina, mihingte ngeina i muhkhak, i tuahkhak, khat le khat ngaihsutna kipat lohna, kinialna, dispute mate tension, tuate pen hong gol ciangah conflict hong piang in ah tua dana buainate pen kipawlna kisai buaina maw. Hi in ah tua pen hih ei buaina dawl thum lakah pen a laihawl mate medium, middle level maw. A nuai a buaina pen mimal level mate. In ah tua zong pen a tuak kha zong tampi tak kiom khin maw. In ah thu le la khat peuhpeuh ah pen i buaina pen khat vei cianga system pana hong pai, ahih kei leh organization buaina khong pen mimal ah kimusak mate. In ah a diakdiak a bang pen hih i tawlanyi sungah pen hih dan a online tung pana maw, thu a gen thei ding mi pen kitam het lo. In ah tua sung pana a gen thei ding sung pana a gen nuam le hun pia a mate kipia khin ngiat a, volunteer sem ngiat a mi ding pen haksa mahmah. Hi in ah tua amau pen i tua dan mite pen mimal vai kimu thei maw. In ah hih takah a beisa kum 4 sung en le hang pen a diakdiak a mipite tungah kong thum nopna pen mimal khat mate na paktat manin tua kipawlna zong pen vekpi a hoih hi cih pah ding hi lo, pumgup pah ding zong hi lo. Tua mah banga mimal khat na muh theih loh man, personality issues mate, personal issues, a kampau khat, ahih kei leh a gen khat, ahih kei leh amah i personal vai a kilem lohna khat hanga pen ama panpih thute pen amah tawh ki generalize thei lo maw. A vekpi a kibup lua mate, a vekpi a hoih lo kici thei lo. Mimal pen mimal mate, kipawlna pen kipawlna. Hi in ah tua a diakdiak a hih ZFU PDF Zoland in ah tu ciang dong kum 4 sungah mate a sepna bawlna khempeuh ah pen a diakdiak a tua dan a kipiakkhiate pen cikmah hun a training a kah om lo, sang kah kha om lo in ah amau i mimal khentatna le vaipuak lakna maw kipiakkhiatna tawh a semkhia uh hi in ah qualify a, a siam a pilte hi peuhmah lo a kuamah teng mate. Ahih cianga pen a zenzen a maw, a zenzen a i hi taka fund zongte hi ta leh, tua cianga thugente hi ta leh, a diak hi dan a screen mai a mate a pau theite pen amau i privilege khat mate hi dan a paukhuan a ngah nau tungtawn a mipite a ding a pangkhia uh hi ci mate tua i telpih ding le i telsiam ding hi mun pan a hong gen nuam ing. Hih pen mimal vai maw. Hi in ah Kawlgam sungah pen i lunggulh i lungsim a omte a kigen ngam lo maw, kigen ngam lo, tua democracy i cihcih mate om ngiat lo. In ah Facebook tungah zong kipost ngam lo. In ah thu tampi tak pen i zak loh tamzaw maw. In ah tua i cianga hi dan a mipite i a dinga mate a pau thei lo, voice a nei lote a dinga a paukhiate i mate sepna bawlna ah pen amau i ngimna tupna pen i amau i mimal vai hi lo a mate hi taka a phual a om i gam i lei tanga om mipite i suahtak nadinga a sep uh ahihna uh tawh maw, a zenzen in ah paukhialh genkhiat om le zong pen tua pen i kimaisak ding maw, a ngimna uh a tupna uh pen mipite i mipi khempeuh suahtak nading hi cih mate, amau i tupna i ngimna i theihpih a i kitelsiam ding hi mun ah gen nuam ing. In ah hih buaina thu mah mate, ZFU i buaina pen maw, a tung penpen system level hi in ah tua system level buaina tungah i pai laitakin ah a dang buainate tawh i kinawk khak phial zong a tuate a hanga lampial lo ding, i lungsimte palangsak lo a mate i tupna i ngimna a tangtaka i pai ding maw, tua hi mun ah zong kithapian nuam hang. In ah tun hi taka i hun zong sawt kha le maw, hong tom gen le ang. Tun ei pen hi taka nasia taka kigin pen Tedim khua mipi Zomite khut sungah hong tun kik nading mate tua pen hi in ah tua taka pen i mipi sung pana lunghimawhna le patauhna le bang ei a linglongna tampi tak om maw. In ah hi mun ah kong gen nopna pen hih pen choice hi lo mate, bang ei a ei ut man hi lo ka cih nopna maw. Hih ut man hi lo in ah i sep loh phamawh dinmun a kitung. In ah Tedim pen tu laitaka hong uk pen kua hiam cih leh Zomi ahi lo mate, Zomi hi lo, Kawlmite, galkapte, tua Kawlmi sungah zong pen civilian te hi lo, mi mawkmawkte hi lo, galkapte. Tua galkapte pen amau pen a Kawlmite sung nangawn ah zong amau pen Kawlmi le Kawlmi sung nangawn amau pen a sang zaw mate, minam a it zaw, amau kan a gam le minam a ding a sem om lo ci a amau le amau zong a sang a kimu zawte hi in ah a langkhat ah pen tua mah banga galkap le a pam ahi lote nangawn zong pen mi a sim lo maw, Kawl le Kawl zong pen a dawm vet lote maw, tuate i khut nuai a ki-om. Hi in ah tu laitaka tena hiah i sanggampa Dimung in zong gen in ah hiah khangnote in ah Zoland pana mate i hiamtawi i naute in ah kum 4 sungah hanciam taka a panna uh hanga pen tu laitaka i khua sunga pen a ut bangbang uh a gamta thei lo a om lingleng a ki stable laitak maw. Hi in ah hih dan pen hong om suak thei lo ding. Hun pen hong paipai ding in ah khat teitei in ah hong buplak loh phamawh ding. Tua mun ah pen kua hi ding hiam maw cih pen ei i teel thei hi lo maw. In ah i teel thei hi le pen ei i khut sungah i khuapi mah om le pen hoih hi cih pen ei i teel thei maw. Tua hi in ah a zenzen a Kawlte hong uk lo, Kawl galkapte kidokhia ding in ah a dangte zong a deih lua. Bang hang hiam cih leh Chin State i geography mate, leitang kiatna pen Tedim Township pen i sumbawl nading a hoih penpen myone. Sumbawl nading maw, i tangthu en kik leng mate, Kawlgam a phoisi pongte en kik leng hang pen Chin pyine pen a zawng pen ahi hang a, tua Chin pyine pan a revenue mate, income, sumbawlna, hi commerce mate, lampan sa tua i kutan yang wei hi tawh maw, sumbawlna pen Tedim pen a hoih penpen gamgi tawh i zawi tawh na hi in ah, a lampi pen tua i Tedim road cih pen hi India Manipur dong a om suak. Tua ciang a Kawlpi pan a kitawi hi in ah, a mun hoih penpen le strategic mahmah hi in ah, a kideih khia mahmah. Tua mah bang a en i la kei le pen hong kila ding. In ah tua ciang a pen a zah nih a zah thum a mate i khasiatna le i supna hi in ah, ei pen hih khuamial gam sungah a om laitak ei ut thu hi le bel hong tang ziau le mate, zing le thai a hong hoih kik ziau le bel a hoih ding hi in ah, a hiang a hih sungah pen tu laitak i omna pen tua hi in ah, ei ciang a hih resistance i cih, hih galkapte i dokhiatna i a phukhah mate, tua pen tam mahmah. do kei leng zong tua pen a zah nih a zah thum ah hong tam zaw lai ding cih maw. Tua pen a kipelh thei lo maw, kipelh thei lo. Tua hi cih maw, tua hanga pen hih banga kihi hi cih pen i telsiam ding le i kitelsiam ding gen nuam hang. Ina a tawpna pen hiah, hih na kipiakhia ni, kipanpih ni i cih ciang maw, thauvui thautang mah gal mah cihna zong hi lo, tena zong hiah i sanggamnute zong gen ina, an sunsiah khat mate ahi zonga maw, tui a ding ahi zonga, zatui zakha ding ahi zonga, i manzat ding tampi tak kisam. A diakdiak a amau pen a hun bit a kipumpiak uh ahih mah banga zong a dang tampi tak pen amau a ding a kisam. Bek tham lo a hih na kipia pen en mi khat a kipiasa, ahih kei leh kipawlna khat a kipiasa thei maw. A taktak a pen hih pen ei a ding mah maw, ei a ding mah kipia. Hih na, ahih ciang hih pen charity kici hua dan a gen a lu hi lo mate. Ina hih pen kipumphatna lahna, i upna i lahna, ki-itna lahna hi ci zong maw, hih mun ah gen nuam ing. Ina a tawpna pen hiah i US gam ah maw, US gam ah founding father sunga a kihel, tua US te i Independent Declaration maw, suahtakna laidalpi, laipi a gelhkhia Thomas Jefferson. Hi in aman pen bang na ci hiam cih leh, tyranny mate, hih anashin maw, ukna pulu gal, migilote i langpanna pen ci. Rebellion to tyranny is obedience to God. Pasian i thumanna hi cih pen. Amau pen hih US gam hong pian nadinga pen Europe gama tua dan na tawh hun lai-a kumpi a kici mate na khempeuh a thei, tua teng a gilo penpente i bawlsiatna teng thuak lah lo mahmah uh ahih cianga amau hih lamah gal hong tai uh maw. Hi in ahih cianga amau zong hih gama dinga na gen un ah, hih dana migilote i langpanna pen, tua pen Pasian i thumanna hi cih na gen hi. In a tawpna hih ei i khang khat ah i piang khak mate, i tuah khak hih challenge pi pen ah i vekpi a kihel ni. Tua pen kipawlna khat le khat kikala buaina hi lo hi. Mimal khat le khat kikala buaina hi lo hi. Ei i khang maw, ei i tangthu le i minam bup a dinga a sem hi hang cih maw, hih teng hong gen nuam ing, lungdam ei.